Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel everyone. That is me DSW. Lama sekali ya saya tidak mengupdate konten di channel saya ini. Mohon maaf karena saya masih mempunyai kesibukan yang kesibukan yang tidak terhingga mungkin. Oke, langsung saja. Hari ini kedatangan barangnya besar ya. Besar. Jadi ini merupakan keyboard yang ada di judul. Ini adalah keyboard SteelSeries TKL. TKL apa TKI? Jadi langsung saja kita buka, juga sebagai syarat dari tokonya untuk siapa tahu ada defect atau gimana. Jadi ada bukti kalau sini bisa unboxing secara benar. Tadara, kebalik. Jadi ini dia SteelSeries Apex 7 TKL lengkap dengan bonusnya. Ini apa ya, nggak tahu ini. For Glory. Tapi kayaknya ini apa namanya, fanmade ya yang ini bonusnya, tapi ya nggak apa. Jadi itu adalah unboxing dari toko untuk memastikan catat enggaknya. Dapat bonusan ini tas. Terima kasih toko IGW. Saya beli di iGamer World Surabaya karena ya domisili saya di Surabaya. Dan harga yang ditawarkan keyboard ini pada toko IGW itu lumayan kompetitif ya. Jadi itulah kenapa saya membelinya di IGW, sedangkan di toko lain harganya sayangnya standar MSRP, jadi ya nggak saya beli. Oke. Oke, jadi ini tampakannya. SteelSeries OLED Smart Display, apa ini? In-game alert, this could message current song from the inventor of the first mechanical gaming keyboard. Jadi saya nggak ngerti apakah SteelSeries itu yang pertama kali bawain mechanical gaming keyboard atau Razer ya. Saya kurang tahu ya. Mechanical switch red linear. Ya, saya beli yang red switch gaming keyboard, dan ini kompatibel untuk PC, Mac, Xbox One, PS4. Tapi ya saya beli ini tentu untuk PC dong, PC Master Race gitu. Ini tampakan sampingnya. 5 onboard profile, aircraft grade aluminum alloy frame, dan dynamic per key RGB illumination. Serta ini ada apa nih? 071220. Terus saya belinya tahun 2021, dan ini ada sedikit penyokan ya di situ, tapi ya semoga nggak efek barang. Terus ini dari atas, most winning in e-sport, bla and bla, QWERTY. Dan ini ada wristnya juga ya. Ini tanpa sampingnya lagi, sama aja. Terus ini belakangnya. Bla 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 bla. Oke, langsung saja kita buka. Dari mana? Bukanya dari mana ini? Oh, ini. Dari bawah. Oke, sampai sini juga harus di
juga. Oke, moment of truth. Tatara. For glory, for Indonesia glory. Jadi tagline-nya nggak kerasa ya. Oke, jadi lumayan bagus ya. Aduh, lagi ini. Kita buka perlahan. Oke, ini tempat kabel. Jadi ini adalah keyboardnya, ini kabelnya, terus ini manual book Apex 7 TKL, dan yang terakhir adalah sulitnya tentunya adalah wirsnya sendiri. Agak keras ya ternyata, tapi kira agak empuk. Wirsnya sebenarnya kan untuk meminimalisirkan sindrom carpal tunnel kalau salah, tapi agak keras rumahnya. Oke, ini wirs stand-nya, ini buku petunjuknya, ini keyboardnya. Oh, wow, ini baru pertama kali saya beli yang TKL ya, 10 keyless, dan harus saya bilang agak impress ya, karena ukurannya memang lebih kecil dari keyboard lama saya. Nanti kita bandingkan. Langsung saja dibuka ya. Oke, segampang ini ternyata. Ini adalah keyboard baru saya, SteelSeries, dan ini saya buka juga ya. Tetara, SteelSeries 7 TKL, TKI, TKW, TKC. Oh ya, ini manual booknya. Jadi ya, ini layout, terus ini begini, search engine, bla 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 bla, begini begitu. Ya sudah. Wow, jadi ini uniknya ya, wirsnya ini, wirstandnya ini. Jujur aja saya punya Asus keyboard juga, ada wirstandnya itu nggak ada magnetnya. Kenapa saya bilang nggak ada magnetnya? Ini lihat, ini kan plastik kan, ini seperti ada kayak magnet. Jadi begitu ini karetnya untuk nopang ya. Ini tadi saya bilang keras ya, dan ini ada lapisan empuk sedikit, nggak kerasa tadi waktu di plastik. Nah, ini di tempat ini kan aluminium, metal alloy. Lihat. Nah, lagi ya. Nah, jadi terkunci gitu somehow gara-gara ada karetnya, ada magnetnya. Oke, jadi ini kasnya Red Switch, tidak ada tactile feel karena linear ya, jadi ya agak jeblos gitu. Memang saya ini gamernya CS:GO, yang nggak tahu kalau ini dibuat ngetik enak apa enggak ya.
Wah, keren gila. Dan ini ada, bentar saya lepas dulu. Ini keyboardnya tersendiri. Ada layarnya kecil, ada informasi, dan ini ada volume slider, tombol atau apa, nanti saya coba. Dan ini bawahnya keren, SteelSeries. Terus ini di atasnya ada USB slider, USB pass through. Jadi makanya kabelnya tebal sekali yang di sini, soalnya untuk dua, satunya buat pass through-nya, satunya buat keyboardnya sendiri. Terus di belakangnya TKL red switch. Ini untuk kabel USB pass, routing kabelnya maksud saya. Ini peningginya. Ya, segitu dulu unboxingnya. Langsung saja kita lakukan pemasangannya ke keyboard, dari keyboard ini ke desktop saya, agar kita bisa mengerti bagaimana ini harus dinyalakan. Tapi yang jelas saya bisa ngomong ini gorgeous sekali, mantap. Let's go. Ya, inilah tampilan daripada SteelSeries Apex 7 TKL apabila sudah tertancap di PC. Look at that, wow, it's gorgeous. Oh iya, ada yang lupa. Ini sebentar, biar kayak di channel-channel lain. That feel, man. Feeling pretty good. Oke, jadi ini efek standar waktu pertama kali mencolokkan keyboard ini ke PC. Jadi ya, ini di sini ada media apa namanya? Media monitor apalah itu. Terus ini untuk volume up and down. Ini dari metal loh btw. Terus ini menunya. Ini harus ditekan. Ini biar bisa putar lagu. Kalau sekali pencet itu play, 2 kali pencet itu next, 3 kali pencet itu preview song kalau nggak salah gitu. Terus ini untuk keyboard menu. Nah, bisa milih gini. Illumination, makro untuk tombol makro. Cuma ya karena ini 10 keyless ya harus tahu sendiri lah. Jadi ya kayaknya dedicatednya ini, cuma ya juga harus tahu sendiri. Kalau mau ngetik ini harus diganti switching profile ya, karena kalau ngetik ini penting juga ya. Del, insert, home, and back up, back down. Terus ini ada profilnya, ada 5 profile kalau nggak salah. Terus ini settingnya. Di setting di sini ada display, about, factory reset. Displaynya ada timeout, kecerahan, dan lock indicator. Untuk backnya juga ya. Terus ini illumination. Wow, lihat vapor. Kita ganti course, haze, prism, orange, dan udah cuma itu aja. Jadi nantinya begitu. Terus ini ada customnya apa, base, reactive, AFK, timeout. Base ini adalah full color, bright multi, light off. Wah, kalau light off gini ya mati, kalau deket gimana? Oh, ripple dia. Oke.
like a full color, green, blue, white, yellow, purple, orange. Mana RGB ya? Nggak ada. Grid multi face prism. Halah, gak ngerti. Jadi begitu. Ini reaktif nih kalau nggak salah. Ini seperti kayak gini ya. Nah, ini namanya ripple. Kalau ditekan ini line, bukan line sosial media ya. Terus ini fade ya, cuma satu tombol gini doang. Ini enggak ada, pilihan standar aja line. Reaktif, terus habis itu kembalikan ke presetnya vapor chamber. Oke. Jadi itu tadi merupakan apa ya, quick setup yang bisa di set lewat langsung keyboardnya. Terus bisa juga di set melalui ini, sebentar, softwarenya yaitu SteelSeries Engine. Tinggal di set aja gear, Apex 7 TKL, Voila. Ada banyak pengaturan di sini ya. Key binding, OLED setting untuk ngatur layar. Ya, tapi sementara tidak diapa-apakan dulu. Oh iya, jadi di sini juga bisa integrated dengan aplikasi yang lain seperti ini, Prism Sync, Discord, Audio Visualizer, Image Sync, System Monitor. Sebenarnya paling menarik itu ini, saya coba sebelumnya. Cuma sayangnya kalau saya lakukan itu dan tayangkan di YouTube, saya bakal kena copyright. Jadi ya nggak usah. Terlalu bagus sekali audio visualizernya. Thread kita on kan. Ini juga sistem monitor kita on kan. Ya. Jadi kalau ini di on kan tadi, lihat apa yang terjadi. Langsung mengambil alih begini kan ya. Off. Terus lalu ini ada image sync. Ini juga seru juga ini. Kita on kan juga langsung configure. Jadi ini gambar GIF bisa kita tampilkan di keyboard. Contoh aja ini yang paling bagus sih kalau menurut saya. Ini kan api gitu kan ya. Kita save. Oke, kita lihat keyboardnya sekarang. Ya kan, kayak api gitu menyala. Sebentar, ini kok nyala. Nah, sama, jadi dia seolah-olah gambar GIF-nya live gitu, jadi live di keyboardnya. Coba efek yang lain, ini save. Ada sudah ya. GG sering GG. Wow, sebenarnya kalau kalian beli yang full versi mungkin akan lebih wow lagi ya. Cuma karena ini TKL ya, apa boleh buat, cuma segini aja bisanya. Oke, jadi segini dulu, saatnya kita tes typing. Karena ya namanya keyboard pasti buat untuk ngetik juga kan ya. Oh ya, dan juga ini keyboardnya programmable ya. Seperti kalian lihat ini nggak ada print screen, jadi bisa kalian program ke salah satu lewat SteelSeries Engine tadi, di program lewat salah satu key yang sekiranya kalian nggak pakai. Saya program print screennya ke sini sih, soalnya Windowsnya ini ada dua. Jadi ini saya buat print screen biar saya bisa ambil screenshot pada Windows. Sebenarnya ini juga bisa dipakai, cuma ya ini kepake semua buat ngetik. Jadi ya gimana ya. Oke, sekian dulu. Sekarang saatnya kita uji typing test. Let's go.
Oke, jadi itu tadi adalah merupakan apa ya, tes suara dari typingnya keyboard Apex 7 3L. Jadi seperti yang kalian lihat tadi, apa ya, ya khasnya mechanical keyboard ya suaranya. Jadi memang kalau ditekan memang agak kerasa cetak cetak cetak. Tapi dibandingkan dengan switch yang lain, yellow switch atau brown switch sama blue switch, kalau di Razer kan ada green sama yellow, ini masih lebih sunyi daripada yang kedua switch tersebut, yaitu brown dan blue. Kalau yang variannya TKL ini tidak clicky, tidak tactile, jadi langsung linear, dipencet langsung pes gitu. Ya saya pasti ngerasakannya enak sih. Menekan tombol keyboardnya itu tidak perlu tekanan yang gimana gitu, itu langsung empuk sekali, jadi kerasa nyaman dipakai. Saya tadi juga sudah nyoba untuk game CSGO, apa ya, mungkin karena saya terbiasa pakai yang brown tactile dari Apex M650 Steel Series yang dulu, itu lebih enteng ini. Dan saya juga pernah nyoba ROG Strix Flare Red Switch juga sama, cuma dia kayaknya itu jarak antara keyboard pressnya ke base button itu terlalu pendek, jadi agak kurang nyaman. Ini saya akui enak sekali. Ini baru pertama kali saya bisa menyatakan ya memang benar ada rego, ono rupo, ada harga, ada rupa. Jadi untuk kisaran keyboard harga 2 juta, saya bilang ini ya emang gak berasa 2 juta, tapi worth banget ini. Jadi ya keypressnya tuh nyaman sekali, lalu ada pengaturan di layar media barnya yang bisa diatur-atur dan programmable, jadi nggak perlu khawatir. Kalau keyboard ini itu sudah full customized dengan Steel Series Engine, jadi bisa kalian apakan aja. Meskipun memang kekurangan tombol print screen, scroll lock, sama apa satunya lagi ya, pause, yang mana mungkin untuk orang yang sering ketik-ketik kadang-kadang penting juga ya itu ya. Tapi ya bisa dikustomisasi, tombolnya bisa di replace, dan ini profilernya ada 5, jadi tenang aja, bisa di switch suatu saat bila dibutuhkan. Oke, sekian dulu quick review dari saya. Mohon maaf bila lama sekali tidak mengupload video ke channel ini, dikarenakan saya lagi sibuk dengan suatu hal yang ya membutuhkan waktu dan perhatian yang khusus. Terima kasih semua sudah melihat, dan jangan lupa tetap jaga kesehatan, dan kalau misalnya pemerintah sudah menjauhkan akan divaksin, ya segera divaksin saja, karena kan ya biar semoga cepat kelar pandemi ini. Oke, segitu dulu dari saya. Jangan lupa seperti biasa like, dislike, dan jangan lupa subscribe untuk membantu teman channel saya untuk menjadi lebih besar lagi dan lebih baik lagi ke depannya. Oke, gitu aja. Jaga kesehatan, stay safe everyone, stay healthy, and jangan lupa olahraga, dan jangan lupa makan yang bergizi dan sehat, serta jangan lupa terus berdoa. Dan goodbye everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you later. Psh.